Viewers, apni khan thumbnail te aro title te sa nishina, who is more famous? Sir Aloto Naga la channel bishi famous ase na Yimkong TV la channel bishi famous ase? Duijon la content bi news hi ase, hoile kun la subscriber bishi ase aro kun la, like, viewers bishi ase koina etu ekta short update ase. Moi first te Sir Aloto Naga la channel la opor te kotha kuribo. Tai la channel tu day by day bishi grow kuri ase aro tai la channel tu hoile total subscriber kiman ase apni khan sai sabo moikhan. 321K ase subscriber, apni khan screen te sabo pari ase. Aro tai la video upload kora tu hoile total number of video aji tak upload kora tu hoile 1.2K. Etu means tu 1200 video upload kurishe. 1000 plus video upload kora tu bishi dangor ekta kotha ase. Bishi hard work kurina etu channel grow kuri ase day by day. Aro future te bi eneka grow kuribo koina hope kuri ase. Aro tai etu channel tu join hua tu hoile ketia join hoise koile, May 31, 2021. May 31, according to report sabo pari ase, sources la hisab te aro etu website, official website pora janibo pari ase, May 31, 2021 te join kurishe. Aro tai la purana channel bi ekta ase, bishi purana YouTuber ase tai. Hoilebi etu channel tu tai etu olop, ki koi, conflict karne aro etu olop jhamela karne bi bon hoina ase. Etu ekta moi update Sir Aloto Naga la first janai di ase. Viewers, aro second te sabo pari ase apni khan Yimkong TV, brother Yimkong la moi apni khan ke koi dibo. Tai la channel tu hoile, tai la subscriber bishi ase, 502K, 5 lakh subscriber ase tai la, 5 lakh plus subscriber ase. Aro tai la video tu 2.9K videos ase. Tai tu ekta bishi old YouTuber ase de, purana YouTuber ase tai. Poila para etu YouTube te kam kurina aha ase. Aro total video upload kora tu aji tak tu 2000 plus, etia tu 3000 bi punchiwala ase video. Iman bishi video upload kurina ase, iman mehnat kurina 5 lakh subscriber, etu tu mamuli nohoi, 5 lakh followers aro subscriber gain kurishe. Aro tai la content tu hoile news type content ase. In the meantime, time khali Nagaland la news nohoi na, abroad la news, alag la news bi dhale. Tai tu hoile sobse purana YouTuber ase. Compared to Sir Aloto Naga, tai purana ase. Tai join hoile tu March 25, 2018 ase. March 25, 2018, tai la official channel la hisab para moi sabo pari ase. March 25, 2018 te tai join kurina ase. Aro aji tak tu tai video tu upload kora hoile 2900 video upload kurishe. Aro tai subscriber gain kora hoile 5 lakh plus subscriber gain kurina ase. Etu bi ekta news content ase.